everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Netum ke pini rong damlepo. Athema pini ke vote kejok arni mati di. Lasi vote abang kejok nangkok mati di rong along he. Lasi non han an chotun ponlo, an asap choponpo, an sengke. Vote jok ponpo ne non tun bom me pilo pulote lang ok se chofry bomlo, an asap choponpo. Ke neli ta pini ke rong dampo mati di. Rong dampo mane pilo alang he, pini rong thon unpo anke netum ate pohai, sopi. Pilo ani phinji thon 7 months kechok he. Ani phinpo anke alang abang ke rong dokokpo. Netum abang ai vangthu phidi pusi matha mo anke, hala an kephin arni abang si damthupe he. Athema dak ta hem arleng dari ti mati di. Mo ani phin ahut si damthupo. Lasi neliphan abang ke rong padokokpo, alang ke nangdunle abang lake thekthedetpo mati di. Pini election jokpo anke latum penap alom si anke rong vangpo mati di. Penap vang ateng ke penap abang ke dopo, penap dik kalite penap dik isi abang si an kephin aprogram abang ai pangchengpo he. Lasi mo an kephin avideo ta nangpaklang unpo. Non abang ne han an tun si rakrak la, gorompik. Han an tun si rakrakpo anke vote pidampo. Mo rong avideo nanglang un dei, vote pidam avideo hedi. Netum arong ke vote kipi hedi thang adisturb ave mane ekdom pura discipline pensi vote pipo, kachibong kachingchek lahai ave netum arong ke he. Me-o netum arong ke vote kejok jok mo paklang ponpo dei, aphrang netum kecharli li a-school lo ne, aphrang video along ta paklanglo laso a-school he. Non ta paklang ponthupo. Tangte video le pangcheng pona. Okay, fry loklo yo. Di mo ako pini pilo khichi pensi kechui to hem asor he. Khichi vanlo. Pu ke fry dolang. Ok kangthan abang ta thek-o-e ta ho. Hem lerok sen nangthi. Pilo pupo. Ari keklem so kali tho. Apiece phalangno lap ko nangthi hemsi. Ador ta keso, ok apiece ta nangphalangno dun lap ko he, nanglerok ta nang nangthi, nephan nangthan he, nangthi mane nangthanlo. Than nek nek ingthan nok nok ko hem lerok pen. Than ingthan pi pame me detlo yo. Ari keklem so kali tho, sarbura tebon. Kangthan abang ta. Local ok he, pu ke jo. Chomesen khichi pen dokchoppo. Khichi pen lang ok kecho-me-o mati di, dokchop titi. Lasi ne tun pon si rakrakpo, pale dam si rakrak nangji, ako vangthu aphansi bor-ipo he. Lem abang asap, okay, chetpo. Thi-ong ta sek lap lap pamen me dei ti. Neke hedi lang ok fry tharmi jok didi. Ingti si pichot dei ti. Anta ke fry hedi a-color lang me-o titi tharmi kejok he. Tharmi jok lote pilo pulote la ajang si iksu titi mati di. Neke tharmi menang menung ne pi abang kom. Ahut pen pi he, ahut pen pi-o-e. Lalo he. Vote jok et pen jo. Hala nini ke nangdun te. Joklo ma? Ta, ta. Jok lap la. Hala pa ta jok la. Chepaklang le nangli. Ta pinak bo. Hapu na ke dona le chepaklang ai lapu. La ke dona le. Oh. Yo, jok lap lap non kesang renti lo, sa kejun renti po. Ne ta jokdun-et le yo. Hapu korjang chepatu ba do paklangkle la lapu ke. Yo, pu ke jok lap le yo. Kolo nangchepaklang he. Jo, jo, jo. Oh. Theklonglo ba di. Jo, chepaklang lap lo. Amek chechar checheta kejok lo di, chepaduklo. Yo. Jok lap lo di ni. Kolo ni nang ke, jokdun-et lo ma? Jokdun-et lo jo. Oh, lalo. Chepaduk kali, ok chulang ma chalong ma. Longpo, longpo bang, Modi sorkar atum nangpipo. Poisa ta nangpipo. Kalo pusa pajun le yang ke. Kopilo kechung chepaklang no? Chana. Biri kesong lo. Jok lap lap lo bodi. Ani chir ong oi damlang dei. Kedo kebi. Labang ke ladak pen ason koson pupo, chek amen ta chiteng ne delo laso chek aphan. O arthe mepo ni tho ladak pen. Ladak Diphu along ta se arkli bom iti mati di. Ke arthe me long sung oseng ke la e chokpo. Pulo reng ma reng re ma lata. Rengpo he la anta. Sandal langdunjui keng o bachet. Padona. Lale ulai la tenta longle nangdam lapu bol ke. Aso so. Hala ithum pen nangpo bo. Dorkar lahai si karkli enver titi pai. Bang abari endam longde ti mati di. Tangpik longle. Dak arve jangji ho pida bidi phone te arve kithi. Dak abang lo ma. Arve jangji ladak ke. Diphu abang ke arve kithi kithi tin bar arve kejang. Alamso hampo, alamso jangpo, alamso hampo, alamso jangpo lapulo. Ha lapu ke anke la tengke han ke liklok lo. Bok bok athe dopik ni nangpaklangpo alamso phi la tuktang lo te jo. Vote ta jok tanglo. Vote ta jok alo, Diphu dampo lasi ladak achili aphan ponpo. Rengpo he. Jok renglo te. Ke hala pu han abari nangpaklang po ne. Lapu ne pai atum asap o han e chom adim do dak. Pias ta jo. Ulai laplo. Pias ta jo. Cholong olo laso pias, alu ta cholonglo. Pias ta lo, lake the hoi. Bola hai mo. Pache pene na, pakor na, papacho na. Ne sopi bang bok bok athe ortan la jo aphi hem pen. Bonghom e non si jir lok lang bo. Sorvo bang bo Diphu te kechonam nang nang lata koi pi. Bok bok bang mute arong thili athe dopik lo yo. Te do olang kemen le ya. Vo cho-elo jake. Tumi het si kelik lang vo di se nangtum. Tumi het si kelik. Tumi tumpreng ta pon athane te tum ke la non ne Diphu ke ponpo. Te jo. Lik pen nang bo. Jo lake, aya, the bihek lang oi, vo ingthok pelo, lik pen po de. Na pesi nang lut et la. Krisha birthday ahut ke ladak pen bok bok pon si bok bok bai nam jok plot lo di mama. Jo ne sopi bai ke korlok la. Tomato. Yam yam di. Alu ke bang phur et lo ladak pen alu ta hedi. Dak alam si e bo alu ke. Langchor si pin makreng et lo sen jo han serong hai ta. Idun melan serong rong bihek hak lang ya. Te te te. Amoni khirki kepang kangpu mat dak ari ro oi ma hala vi e ring lo jo. Pasun tuk lo ni lo. Hala adha ingpu hoi ma ari lapu. Ari mun pu lapu chebadun kok mat. Chita pon thot. Tomato. Organic lo lake ma chona. Meno elang hu lak red red si choning pulo pai hedi. Tomato di ma. Bonghom e kejir lok lang ya. Pini ke netum vote nangkepidun, ne vote pidam elo jo. Dak ne pai atum hem si do, dak pen an cho-et lote ansi Diphu dampo, hala pu ne bong abang bomlo hala aphansi. Pilo han an kepatun. Ok asap o van chom amatsi. Non abang ke an chopon et si dampo, ke lapu abang ya ate pen abong e, bok bok achong hulok lo. Tumi het si laso bok bok lik lang ta ho. Anta pini ta the dopik lang. Vo phalang no et lo la kemen hedi. Vo nangcholap lo. Langchor bang ave si kreng tai. Langchor bang do asonte. La anso se han mehela. Alu bang ta chodun longlo. Bok bok ke bata hini kethom lo. Bok bok ke Krisha birthday ahut ke ne nam ne pen lo. Phak ok long pi paneer pen kipi hedi. Paneer pen kitun he. Am jop lo lo ladak pen kepon am bok bok si ne pai aphan pusi ne pai si nangvan pilo. Amang ke. Nam jop lo lo pute ador su um mati. Bonghom bang non si athe sap sap lang paklang pute ne bonghom mati. Bonghom bang non si athe sap sap lang lang pidun ver asonte bok bok bang ke arong thi thulo yo. Bok bok su bai ave mase. Lahai ta bonghom athe lo yo. Bok bok su bai ta do tho. Lahai men hinghang ke arji keding bilo te men po. Thubo bo lake. Kehum po lang si hedi lahai cheprak po ya lo. Wow, wow, thisorong man. Oh, lahai ta thisorong man. Berek arong me ulo jo. Berek, berek keme thu ke. Ipi athe pathe the mo arong liklap lo. Thiklu jo. Arong healthy o. O, puta bonghom athe so dolo jo. Pu ke ho lake rong ker adim lo. Hapu ke boro rong. Ho lake bo farm. Ke netum vote pidam ke ho lapu school hem. Alu kachalu. Mir. Dopik le yo. Ilin sose chotpo yo longponji. Tumi het si kelik ta, ta men plan. Rong vang ate lo han ajat jat longlo. Nangtum he, pipen lo chotun etu veke. Lang a o. Korlok lo ja. An si ada det pen kove kecho sang prong lo nangtum he. Kusa ke video kechelang lok lo. Thekolo pai nang, thekolo lo nilo. Tove Hojai pen nangvanpi agamosa lo non chelang renti po ya. Ha, Krisha ke puke phi dem pen. Gamosa kanghoi lok lo. Lamba dangor. Wah, lake black and white bo. Black and green. Green? Green. Green. Dak ase jo. Ni, kuno hai black dak tu machine or dak. Tate. Dukan si bon-et lo bon de. Bol. Hojai ingtum pini number longle ma. Hojai pen. Pini Manipuri pini gamsa. Aram mo laso gamsa. 200 ma to? 250. Ada. Akimi pusi chelang ra lo ba. Chelang tha ma, chelon ma, chelon le chelang tha. Tekan na. Ba. Ba, ba, ba. Oh. Oh, nang lule kene, nang lule. Oh, nang, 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 nang. Oh, jok longlo pini ta.